Changmaro channel-o toppettun ju ju bekkunore aro ekke ama gunor manuj holabot patturu turu. Mui dangu Saurabh Changma. Ecche ami tomar bekkunor hojpanar gunor manuj holabot jare gorba hijibe peyei, sibe hono jon noi, jar duge hotte ecche ami Changma oroge Changma lega Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter aro nanan somaj juroni holat, se loge Google-odu lega legi guri parir buk ojol guri. Se jador susidi guriye habil gunor manuj dangu Bibhuti Changma. Ju ju gojangor. Bana siyan noi, te aro Changma baj balidir poidene nanan boi ba hideb lekki, sigun sabiyeyo. Se loge Changma bachan UNESCO, jiyan lamba guri hode gele United Nation Educational, Scientific and Cultural Organization, je jodabo pittimit baj sudum nini ham gorer. Se jodattun Changma bachan jodo baj hijibe hodabi dangodar hamor gune. Ikkunu ami bego pulle tottun tor tekkaba guri sin porichoy pebar sebong da. Mui Bibhuti Chakma, urgo boyore bekkune more Suimori nange sinon. Mo babo nang Murotilal Chakma, a ma nang olode Modhubala Chakma. Ami olonge Borgo Oja, te Danno Dagi. Danno Dagi onar pichone haron olode sokkene nahi gora godongo gune se amolot 11 tenga dan gocchon. Te mo ghor olode Lekungsora, Bondukbanga, Rangamatte, Bangladesh. Te Changma Ro channel a jara suniye agon, tarare mui mo toppettun ju ju gojangor. Ami dar sin porichoy pelong. Changma bachan Windows 11 version-ot ejanar belai seye ar suniye lokkunore hissu hobe ni da? Windows latest version, jibe olode Windows 11 version-o, 21 salot ecche. Siyot olode Changma lega gome dale support gore. Mui ikkunu tomare file folder jigun age bekkani Changma lega di rename guri degem. Ei iyot agede QWW, ibe mui rename guri degem. Ibe olode mo orok, Changma orok. Ei Changma orok, ibe mui change gorilung. Iyot agede olode recycle bin, recycle bin guri ekko mui rename gorim. Ibe olode hi hajoro budi. Hajoro budi. He, ibe olode hajoro budi. Siyot ami iye dustbin ijebe jibe hon, recycle bin. Te iyot olode iye 99 age, ibe olode ekko HTML file, sibere mui bilele indi, ibe olode Changma. Ei, ibeyo Changma. Te ar iyot ikko text document age, notepad, sibere mui rename gorim. Sibere indi ibe olode hi nang hoide, mo ma baj, mo ma baj. Te aro iyot ikko degongor 7788, ibere mui rename gorim. Ibe olode bile lega pora. He. Lega pora. Te idikke guri bekkani ami rename guri paribong. Iyot ja hiju age siyeni degor, hi nang hoide. Te mui siyeni ar bej no degem, ikkunu mui iyot somim. Iye mo ma baj iyot somilung. Iyot somanar poredi iyot iye lekki age. Mui mo ma baj joga sangor, igun amar orok, igun amar poran, pittimi hatton. Poranye hattunor, mui iyot legim poranye. Poran niye. Poranye. Poranye hattunor. Hattunor bettotto. Jigun olode oi je Mizorame hulle une tara legon. Teachers guideline for teachers, teachers for guideline jiyen hon. Bettotto. Ei bettotto. Te iyot degor tumi ek somare tinen, serano majra age, ei poranye. Poranye hattunor bettotto iyeni, te iyot tumi sedokke gurinei legi pariba, siyan support gore ai. Te mui ar tomare iyot no degem ar, tumi ekku proman pela, Windows-e je mane document file, tarpor olode folder file, iyeni je rename guri pare, ebong olode suk sukke guri dega jai, siyan olode ta proman. Ei iyot do tumi degor, ei iyot degor, tarpor olode ei iyot degor, igun ekke bekkun suk sukke gurinei dega jai. Ikko Google-or Android-ot a Facebook-ot Changma baj ejanar poidene hissu hobar hujuli gorongor da. Mui tomare ikkunu degem Android 9 je version-no age, siyenor jeredi je version bekkuno je Changma legagan support gore, siyeni tomare degem. Iyot degor more iye bibinno nana dhoronor folder baneye agon. Te mui ikkunu mo Facebook-ot jem. Facebook-ot ei iyot pokpokke dok dokke guri dega jar mo nangan. Bibhuti Changma Jal, ma baj hojpana, hoda hom hoi, ham bej gorana. Te mui siyen legi toyong. Te tumi degor iyot mui je post hoyekkan dong, se post-aniyo degor. Iyot olode Ingreji age, Changma age, Bangla age. Te okto okto mui iyot hi hi jinis update gorong, seniyo degang ai. Te mui tomare ekkan guri iyot legi degem je Android-ot ikkunu Changma bachan je 9 version-o ugure support gore, seniyo mui iyot keyboard-tan change gorim. Iyot olode Changma. Bile igun ama orok. Igun ama orok. Te tumi idikke gurinei hi nang hoide dola moja okkor legi paro. Jemon olode, jen olode bachchuri, ei bachchuri. Te mui ar bej no degem, mul hoda olode Facebook-ot je ama Changma bachan ecche, ar olode je nijo nangan je lega jai, se jinissan mui tomare degelung. Ettoman gunor ham gocchoj, da mottun arokkan janibar icche gorer. Changma lega pottom hingiri sikkoj, sekke hejanyen umor elo? Mui sigonottun dhori gorot thakke Changma lega sigibar seretta gocchong. Sokkeyo mor omohodo dab elo. Te amar Atti, Boronga, ar ole Hutto elak, tara hiju hiju boiddo ali gottak, sokke se boiddo ali boyottun mui luge luge sigibar seretta gocchong. Hitte luge luge, haron olode tara degebar no sedak, se iya sigile nahi ba iye gorile se tara daru taligo gunani, guna gunani nahi botto jebo, se hoda hoda gai. Te sokke umorbo je elo, omohodo agatte elo, hitte sokkene do boi potro no elak, ba iyanye ikkunu je dinot je internetot ami jiyot pai hi nang hoide ikkunu Changma legagan per. Ikkunu do godaganot ju oye, at dile magana pei jelloi. Te se harone mui hombe, se amolo umorbo omohodo agatte elo. Sokke oktot ar ikku oktot mui hombe agaj padal parok elo, sigibar belai ai. Te se umorbo olode se harone agatte ijebe mui hobar sang. Sunilong Changma lega hingi sikkoj, sekkene hejanyen umor elo. Aro ekkan pujor bagi roye parapang orta. Siyan olode, tui je Changma lega sikkoj, se Changma lega sigibar mastor honna tor? Mor hono Changma mastor specific no elak. Haron olode mui sigonottun dhorine mo atte Borongattun, Huttottun sikkong, agatte gurinei. Te jeredi mui jokke muno gorot jeyong, sokkenen mui ei Sroddhalonkar Mohathero Bhante dagittun gome dale sigibar ju peyong. Ikkunu internet, computer, mobile, juttun pai mui sigi parongor. Te bekkuno sejodi ba iye jeredi hobar sange olode mottun hono specific Changma lega sigeye mastor no elak. Ami hobor pelong tor mastor honna elo. Ikku Changma legare digitally recognize ani dibatte Unicode-or pottan hejanni elo ekka bangi hobeni? Changma legagan Unicode-ot recognize onar pottan bari agatte elo. Te haron olode sokkene do Balok jone judiyo font baneyon, muiyo font baneyong, hintu se font-un olakke local font sara, local computer ba local device sara mane gome dale ham no gottak. Te internationally recognize gotto jeinei je mottun Unicode-ot ja pocche, nana jagat ja pocche. Te mui jarattun bol peyong seguno nangani ekkena hongor. Tara olakke Google-or, poille mui Google-ore iye patturu turu janem. Google-or olode senior software engineer Craig Cornelius, tarpor olode Microsoft-or tara dijon agon, ekjon olode senior program manager Andrew Glass, arekjon olode principal software engineer, te olode Harley Rosnow, ar Facebook-ot olode hi nang hoide international leads engineer, te olode Aaron Bobs, ar olode Apple-or olode George Rothans, tar pore Adobe-r olode Doctor Ken Lunde, ar more jibe font banebatte bol diye ba bibinno somoye nana babotte guideline diye, sibe olode Jeshori Sweeney, ikkunu te olode Adobe-t mane senior font mane sebatte ai, dekbal gorede ai, te ikkunu siyot age. Te tarattun bolabol penei pei mui hi nang hoide ei digitally recognize gorana pottan jadi madi guri pacchong. Sitte tarare bekkunore patturu turu. Bo ek hodai hombe olode agatte elo. Nana jagat mui tarare togei peyong. Sen olode enten manjore tara mane se iyeganit jobappan diben no san. Hoito more sinon agettun dhurinei, ba mui taralloi iye gotte gotte, hoda batta hode hode, bari hosto gurinei ei iyegan mui togenei suk peyong. Te ek hodai hombe olode je jen togai te sen pai, halik monottun toga porede. Ami hobor pelong, Changma legare digitally recognize ani dibatte Hingiri da, Hingiri se haman gocche. Sejmej, jekke social media-t aro Unicode-ot Changma lega tar ok man peye, sekke tor hejanyen lakke ba hi feel gocchoj? Changma legagan jokke social media-t ar olode Unicode-ot mane ok man peye, sokkenen mottun je hikke feelings oye ba hikke lakke, siyen mui tomaidu kuno ho dorongor ba tuli dorongor. Siyen olode mui do er agedi je iye, ekkena agedi jiyen hoi jeyong, tumi sunyo. Siyen olode bari agatte oye mottun. Jokke mui mone prane hono ekkan jinis seyong, jadotte, moitte, dejotte, nijotte, ba jai hok, bekkunotte kuno world-o manuchchune do ei benefit-tan padon. Font bananar poredi, tara idu mui keyboard bananar poredi, Changma bachan social media-t je mui mane distribute guri pacchong ba contribute guri pacchong, te iyen ekkan bor ham no hom mui, mone prane gocchong, seyonge olode jadotte, te nijo honodin mane sindegan no gorong, bekkuno hoda sinde gurinei iyen gocchong. Se harone hono ekkan jokke tumi monottun, nijottun guri pariba, success onar por je feelings-an mane toma idu ebo, siyen ekmatro tumiyi buje pariba, mui honei ba tomare degenei siyen mane iye guri no parim, description guri no parim ai. Te sedokken mottun feelings jakke. Ei ai. Te siyan eto hujir ar eto gom lakke je siyen mui mane sokkenen henne guri hom siyen bujei no parongor. Ikkunu te manuchchune hobor padonde jokke social media-t ecche, jokke internationally adopted oye Changma legagan, je siyen do asole ekkan mane gom ham oye. Te mui se suhoboran mane jedokke guri manjo idu eje, thik mottuno sedokke gurinei mui feelings-an mane suffer gocchong ba mane iye gocchong hombe ai tomare. Te ikkunu manuchchune lari lari guri hobor padon, buji patton sokkene ei jokke ecche siyen homma hujir din elo, ar sugor din elo. Te manuchchune jehetu iyen hi nang hoide hono benefit padon contribute-ottun, te siyen tarai bujibak ekmatro je homma hujir elo ar homma sugor elo. Te siyen hobar sange mui. Sunilong ami, tor dugor haman hola nai. Tui nije omodo huji oyot. Mui mone gorong, bana tui noi. Mui aro ama Changmaro channel-ore suni a seye lokkuniyo. A goda pittimit jidukko Changma jat beun agon, tarayo huji oyon obol. Te senotte mottun arekkan monot pujor jagi utte, siyan olode tui hi ejo Changma baj baledi ham sale jo? Changma lega baledi hamot mui ejo song iye lebede agong. Te agottun dhori elung, in future-e do mui them. Haron iyen olode thum gora poribo. Sunilong ami Changma baj baledi ham sale jor. Suninei omohodo huji olong. Senotte ham jehetu sale jor, mujungo dinot Changma baj baledi guribatte hi sobon age? Changma legagan na baledi guribatte ba ujone jebatte mor je sobonani age, siyeni olode hi nang hoide, ekkan olode hi nang hoide, balokkani sobon, siyanor moddhe olode Changma OCR, te olode speech to text, text to speech. Changma bachan ujene jebatte ba baledi guribatte mor balokkani sobon age. Sobono moddhe hoi ekkan olode siyan, jiyeni adot loyong, mui already hi nang hoide start gocchong hoi ekkan. Tar moddhe olode hi nang hoide Changma OCR, tar por olode translation age, ar speech to text, text to speech, jiyeni advance technology dinedi mane iyeni ami in future-ot guri jebong, siyeni bekkani adot loye age. Te mui se sobonani degong ebong mui siyeni mo jinghanit ba jotokkon baji agong, no morana porjonto mui sedokkon porjonto iyeni theli theli nejem ba mui guri jebar sretta guri jem. Ar olode hi nang hoide bekkuno idu hojoli thebo, tarayo jeno bolabol dinedi iyen ami thum guri pari. Ama jinghanibot ontoto pokke hoi paribong je ami Changma bachan ujene jebatte bekkune ek joda one oi, bolabol dinedi somar one oi, bekkune ami ham guri jeyei, iyen jeno manujo idu hi nang hoide jonom jonom hi nang hoide record thei jai para. Aja gorong to bela edokkani hobor panar jere ama Changmaro channel-ore seye a suniye lokkune to gorbo onor belai janibar sadon obol. Senotte se hittedi no jene judo guri arokkan pujor jagi utti monot. To gorbo onor bela hissu hobe ni? E hamani gotte solat mui dinore din no hong, redore ret no hong, dugore duk no hong, gumore gum no hong. Te mo gorbo uno belai thik sedekke tarayo mo loge loge okto duon. Je oktogani mui ham gocchong, tara somare okto diber hoda, siyenit mui tarare di no parong. Ei hamani gotto jene jei. Te ikkunu olode 10-12 bojor song ei hamani goranar por je ikkunu pholan per, se pholan penei mui jen huji oyong, tarayo sedekke guri huji oyon. Te arokkan hoda hobar sang, tarar ogur hi nang hoide support elo hinine biline mui ecche ei haman thum guri pacchong. Haron olode ekjone harottun judi hono support no pele, bolabol diye no pele, hi nang hoide gom guri no pare. Te sitte mui tarare mono hujittun hi nang hoide siddigol patturu turu janangor, a sadhubad janangor. In future-ot tara mo loge edekke gurinei aro thebak ebong mo hamani thum guri jei parim mui, se ajagan ragangor. Hiju manuj agon, Changma jadot jonom lona ijebe nijore phabi mone gor. Mattor YCA-r agorir sobananu dangu Indrolal Changma hoi jiyede, guji guji Changma jadot sat jonom lolegiyo judi Changma jattotte hissu guri no pare, te tekkaba guri nirban podot adibode. Se babotte guri Changma jadot jonom lona ijebe hottoman nijore punyoban mone goroj ba hon pabor phole Changma jadot jonom olo bili mone goroj? Te Changma jadot jonom lonei mui nijore omohodo bhaggoban mone gorong, a punyoban mone gorong. Haron olode ecche Changma bachan ami jokkettun dhori jonom loye sokkettun dhori nei ole hon olo. Hono jone iyen guribar sretta no goron. Te mo jinghanit ba mo jonomot enei mui iyen side guri peyong, side guri pajjong ebong mui homme successful oi pajjong ai. Te se harone Changma jadot mo bachan mui mane adaptation ba implementation guribani nei nijore mui bhaggoban mone gorong. Te mui je bhaggoban opokke, haron mui nijore Changma jadot mane iya, obhaggoban mone no gorong. Haronan olode siyen. Ecche, iya, eto bosor dhorinei Changma legagan elo, hintu local computer ba boiddo uno idu sara onyo haro jonot mane manuchune implementation guribar iyen side sojja no goron. Te hitte no goron siyen mui hobor no pem. Te mottun adekke guri madat ecche. Te iyen hoboribo bhaggoban ba punyobanor harone hoito mui gocchong. Te lak lak manuj hi nang hoide nana sagalat, nana dejot agon Changma. Te sigune hitte no goron? Te mo pollaganot enei mui do siyen sinde guribar ikko ju peyong. Ei siyen mui hobor sang. Sene mui nijore punyoban ar bhaggoban biline Changma jadot jonom lonei mone gorong. Changma lega sigebar belai porbo, gabucche, sagori bola ba nanan hamot lebidei theyonor udije hi hobar saj? Changma baledi hamot jigun lebede agon ba jigun porbo agon, student-un, te taratte mane mui hom, mor ekkan guri hojoli tebo tara. Honodin jeno tara mane ek jodattun di joda no on ba tin joda no on, ek somar onei oi. Ei dej kul, bidej kul, te bekkuno idu mor siyen aro bej juor gurinei hom, ba hi nang hoide omohodo hojoli tebo. Ei dejot, o dejot, pittimit bekkuno jedukko sagalat ami Changmagun agi, sigune jeno ek joda onei oi ami implementation guri. Ikkunu ama dejot ek dokke, aro dejot arek dokke judi oide oi, in future amattun internationally adopted gotte siyen ekkena jaguluk bodibo. Te se harone mui tara idu se request-an gorim. Ar olode sigunore hombe, ekkunu do bekkani ju oye, mobile-ot, internet-ot, computer-ot, je hono somoy, anytime, anywhere tumi lagot por Changma lega sigibar ju oye. Se harone tumi sigi jogoi, a manuchunore tumi hi nang hoide, je inspire goro, je Changma legagan ekkunu ecche, enne gurinei gorile ami jadi madi ujei jei parong. Karon jador sudom judi tigi no thai, salen amiyo tigi thei no paribo. Otali patturu turu, Changmaro channel-ore tor mongo oktogan dibatte. Buddho tore suge ragok, aro baledi hamot ujulo tobar bor dok, ei tobona gurir. Se loge ama Changmaro channel-ore suniye a se lokkunoreyo otali patturu turu. Siyan hoine hoi, ecche gunor manuj holabo iyot thum guri dilung, aro hekke bekkunore ju ju patturu turu. Changmaro channel-ore tar monga okto dibatte otaliye patturu turu. Buddho tare suge ragok, aro baledi hamot ujulo thebar bor dok, mui ei tobona gorongor. Bego sejedi arekbar bekkunore ju ju. Ju ju, dadu.